Chinga da·o bajal re·angeming ia bi·sarangna chola gital ra·bara ia. Ia 100 company-sa dam rakan dongjaia. Gimikan 100 company. Ia, ia, ia. Ia. Angna longpen. Ia. Ma·gipana longpen ra·bara. Ia, ia, 100 company. 100 company. Dam rakaniko ra·e on·pana man·ja bi·sarangnaba ia. Garikoba niaibo ia. Garini obostan petrol. Dakpile sep ong·gipa petrolkosa ra·e jakkalenga. Unigimin bi·sarangnaba ba·ra cholabon. 100 company-nikosa ra·e on·pangjok ia. Kratcha·pila basakobade. Na·simangba nikna man·gen. Me·surangba dongjaia. Rasin, jal·ik, aro ia ka·rek. Ka·rek 50-ni. Iasan 20. 20-nina. Nokkoba niatpaibo. Mai obosta ian babilsi. Ia, ia, ino song·chenga. Ia, tusichakgipa ia. Ian obostan dongja. Soba ka·sagipade dakchakana. Dakchakpachina. Ian tusigipa. Ia gue packet-sa ge·sa alamala. Iakoba 100 company-koba ra·e on·paijok. Ia. Ba nokona sokbajok, bajalkode mesokatjajok. Basakoba bajalko mesokatgen na·simangna. Ian chonbatgipa bi·sa. Chonbatgipa bi·sa. Bijakba songkujachimde. Da·o aro cashew nut kolna re·anggen chinga. Cashew nut kolna re·angako mikkarang, weather-rang nama ong·ode anga mesokatgen. Indiba weather-rang namjaode anga phone ra·angjawa. Mesokatna man·jawa. Maina phone ge·sani damba rama man·ja. Anggita kangalde. Unigimin man·janaba donga. Man·a ong·ode, weather-rang nama ong·ode, anga mesokatgen. Nokkoba niaibo ia. Mai obostao janggi tangpaenga. Babilsian song·e cha·chakgipa. Changni chang mesokata gitaka, an·tangni kangalko. Kratcha·pila. De, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.